Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian sifat yang ke-8 yaitu adalah sifat iradat. Iradat artinya berkehendak, lawannya karahah artinya terpaksa. Wajib Allah Ta'ala berkehendak, mustahil ia terpaksa. Dalilnya baharu alam. Nah, jadi Allah Ta'ala mempunyai sifat iradat. Jadi iradatnya Allah, kehendak Allah beda dengan kehendak kita. Kalau kehendak Allah pasti lulus. Kalau kehendak kita ima lulus, ima kada lulus. Cuma itulah kehendak kita. Kehendak kita itu pun juga dikehendaki Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah engkau berkehendak kecuali kehendak engkau itu sudah dikehendaki Allah. Kita datang di sini nih, kita hadir di majelis sini, alhamdulillah mudahan istiqomah, amin ya Allah. Ini sebenarnya dikehendaki Allah. Memang ada kehendak kita, cuma kehendak kita tergantung di dalam kehendak Allah. Nah, dinta. Cuma kada seberataan kehendak kita nang ditulusakan oleh Allah. Dinta. Cuma kehendak Allah pasti lulus seberataan. Nah, jadi oleh karena itu ada kaidahnya sama ini, af'alul abdi, perbuatan hamba, gawian hamba itu mabniyah itu terbangun ala masyiatillah, di atas pundasi kehendak Allah. Jadi af'alul abdi mabniyatun ala masyiatillah. Perbuatan hamba, gawian hamba itu pasti seberataan tergantung berdasarkan kehendak Allah. Oleh karena itu Allah melajari kita di dalam Al-Qur'an, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ayyasha Allah. Jangan engkau mengata wahai Muhammad kepada sesuatu bahwasanya besok macangan aku gawi illa kecuali buati ayyasha Allah, buati insya Allah. Nah, jadi insya Allah itu bagus. Karena gawian kita itu pasti mabniyatun ala masyiatillah. Munya Tuhan kada berkehendak kita kada kau begawi. Jadi alangkah bagusnya nang apa aja digawi nang akan datang buati insya Allah. Jangan ditinggal insya Allah. Jangan ditinggal insya Allah. Apa ulun lihat di dalam kitab tafsir, munya orang tuh mau meninggal insya Allah. Man lam yu'allik, siapa orang yang menggantungkan fi'lahu akan perbuatannya bimasyiatillah, barang siapa tidak menggantungkan man lam yu'allik fi'lahu bimasyiatillah fallahu yuzhir, Allah Ta'ala menjahirkan khilafa masyiatih, akan menyalahi kehendaknya. Itu sunatullah tak pinta. Jadi mun kawa ngapa aja digawi jangan kada dibuat insya Allah. Nya mun nyata tinggal insya Allah nang kita sambat tuh kada tegawi. Itu di dalam kitab tafsir tuh itu. Tuhan hendak menampakkan ngapa gerang kehendakku nang iya aja Tuhan, bukan kehendakmu. Jadi setiap sesuatu nang kita gawi akan datang buati insya Allah. Munyata tinggal insya Allah tiring ya. Gawian kita tuh kita gawi. Itu min sunnatillah. Itu hukum alam dari Allah.
Ada bahari orang tua kai-kai lah, kai-kai menarik kambing. Ya kan orang Arab tuh gawir gedo kambing. Jadi narik kambing, bawa kambing, hendak dijual ke pasar. Di tengah lorong, di tengah jalan, tetamu cucu. Cucu ini rahatan mainan kelikir kayak orang main kelikir. Nah, ditata melihat kai, apa ada si cucu nih datang memaraki kai minta duit minta duit. Ujar kai kada berduit cuy, kada berduit. Kita pian hendak ke mana kai? Hendak ke pasar. Maaf apa kai? Jual kambing. Nah imbah jual kambing ini kai berduit. Nah, jadi berjual kan berduit tak? Ada hendak ke pasar menjual kambing. Ujar si cucu, rupanya cucu nih ketujuh hadir ke majelis. Kayaknya tapian hadir. Ujar si cucu anu kaya ujar guru ada di pengajian munya menggawi sesuatu nang akan datang buati insya Allah. Jadi insya Allah berjual kambing. Kai ini rasa dicaramahi sare. Han orang tua pengarasan ditagur. Ujar kain apa be insya Allah. Ini kambingnya sudah di tangan, kai arah ke pasar. Napanya lagi be insya Allah. Bah, maitih kai be mama itu buka cucu. Gitu teh. Alhasil kai tolak ke pasar kada menggaduhi lagi di cucu. Cuma sebelum masuk ke pasar kambing, berjual kambing, kai singgah dulu ke warung. Berarti kai berduit berarti. Wah, dusta lawan cucu. Gitu tak, singgah di warung. Mengopi lo sih Din. Mayar mengopi sampai subuh. Nah, gitu tak. Jadi minum kopi sih Din, makan wadai. Talah untuk 3 buting. Jadi tontong kambing jarak di higa mana kan dijarak sebagian lapas. Waktu hendak bayar nih berapa aja sih Din nih? Napa pian kae anu kopi secangkir anu binjai 3 buting. Jadi jar orang kami kada berjual binjai kayak tuh untuk memasang mirip binjai. Rupanya kada kamir kok. Nah diteta binjai aja sih Din cuma talah 3 buting. Apa kisahnya? Alhasil bayar tinggalakan cari kambing, sakanya kambing hilang. Rupanya rahatan minum tadi sawat dicuntan orang. Abut kain cari kambing sampai ke orang berjual kambing dihadangi. Ya sidin pinandu. Di mapaka pian namanya ta. Gitu ta. Ya tatap ada dak. Maling tuh pintar juga, pang ada situ sini, pang menjual juga. Nah, dia tetap. Alhasil kai masya Allah tabarakallah timbul hati ini rasa bersalah. Napa gerang katulahan lawan cucu. Ujar cucu tadi, insya Allah menjual kambing. Nah, dasar kada terjual juga. Pas jerulun tadi, man lam yu'alik, siapa yang tidak menggantungkan pi'lahu akan gawiannya bimasyiatillah dengan mengata insya Allah, ditinggalnya insya Allah tak. Napa jawabnya? Fallahu yuzhir, Allah Ta'ala menampakkan khilafa masyiatihi akan kehendak itu hamba. Pasti Allah kada tulusakan. Lalu kaini beristighfar astagfirullahaladzim, katulahan lawan cucu. Napa gerang cucu sudah melajari tadi orang insya Allah berjual kambing. Pas kada ia jual, kada terjual juga. Lamah limbai kai bulik. Waktu kai bulik taliwati pulang cucu tadi. Cucu nih melihat kai belimbai, apa ada? Dia tangi, kai cair, cair itu kan berduit artinya. Hingus ya kai cair. Sari kai pulang. Kai minta duit kai. Ujar kai ada berduit. Nah, berdusta pian kaya. Pian kan berjual kambing. Jadi kai kada berjual kambing.
Munya kada bejual kambing, mana kambing pian kae. Ujar kae insya Allah hilang coba. Hanya insya Allah hilang. Ngan beri maras tadudi insya Allahnya. Orang mulai pemulaan tadi be insya Allah. Bahkan ulun lihat di dalam tafsir nggih asbabun nuzul nang wala taqulan nalisain teh ada asbabun nuzulnya. Nya munya belajar Quran ada asbabun nuzul, munya belajar hadis ada namanya asbabul khuruj sama itu. Nah di dalam tafsir itu ayat ini turun Nabi Muhammad didatangi orang kafir Makkah. Orang kafir Makkah ini cerdas, pintar. Mengapa jadi pintar cerdas? Di benua seorang, di daerah seorang, di kota Makkah ada namanya Muhammad mengaku nabi, mengaku rasul. Jadi orang kafir Makkah ini mengirim utusan dari Makkah ke Madinah. Entah beristilah ulun kada tahu atau salajur berdagang bisa jadi, karena kan posisi Makkah ke Syam kan orang Arab tuh berdagang tuh dua, li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita iwas soib. Munya musim panas berdagangnya ke Syam. Ke Syam. Syam itu utaranya, arah utara Mekah. Munya musim dingin, syita tuh musim dingin, itu berdagangnya ke Yaman. Yaman itu arah selatan Mekah, turun ke bawah. Jadi munya naik ke atas Syam, Baitul Maqdis Palestina, munya turun ke bawah Yaman. Oleh karena itu Mekah itu disebut Hijaz. Hijaz itu artinya dinding perbatasan. Hijaz namanya. Mengapa gerang? Karena Mekah itu perbatasan antara Yaman dengan Syam. Maka di tengah-tengah namanya Hijaz. Nah, jadi Mekah Madinah tuh Hijaz. Jadi munya berdagang ke Syam taliwati apa? Taliwati Madinah. Jadi munya taliwati Madinah salah jurai. Karena di Madinah itu ada ahlul kitab, orang Yahudi, Bani Qunaiqa, Bani Nadir, Bani Quraizoh. Ini tiga bani ini orang Yahudi, nya diisi Taurat. Nah, nya ahlul kitab takunipang. Di kampung kita nih ada ngarnya Muhammad mengaku jadi nabi, bujurlah nabi. Berarti kan cerdas nih orang kafir Makkah ini cerdas. Lalu tulakan sampai ke Madinah. Jadi ujar orang Yahudi ahlul kitab sama ini. Memang ada di kitab kami nabi akhir zaman. Kan mengakui itu Yahudi itu. Cirinya sama ini. Takuni nang bengaran Muhammad tuh takuni 3 pertanyaan. Apabila 2 dijawabnya, sabuting kada dijawab, berarti orang tuh nabi. Ngali nih. Kalau kita kan punya merasa alim, ketiganya dijawab. Atau bungul sakakale, kada kawa dijawab, makin nyai kada nabi. Punya dijawab, ketiganya lain nabi. Kada dijawab sama sekali pun kada nabi. Jadi ciri-ciri Nabi Muhammad tuh kayaknya 2 dijawab, 1 kada dijawab. Kenapa soalnya Yahudi? Tanyai Muhammad 3 pertanyaan. 1, tanyai Ashabul Kahfi. 2, tanyai tentang Dzulqarnain. 3, tanyai tentang roh. Apabila inya menjawab mengisahkan Ashabul Kahfi dan inya menceritakan Dzulqarnain, kada dihabarkannya masalah roh, berarti orang itu nabi. Nggih, terima kasih, siap. Boleh ke Mekah, berunding, datangi Muhammad. Jadi sampai ke Nabi Muhammad, waktu itu Khadijah masih hidup. Nggih. Jadi 4 betakon Muhammad tayna 3 pertanyaan tentang Ashabul Kahfi, Dzulqarnain, kemudian yang ketiga masalah roh. Ini nih.
Nabi Muhammad ini kan ummi, tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Manang suah membaca Taurat, manang suah membaca Injil. Dan Nabi Muhammad itu kada palalah, kada pajalan. Nabi Muhammad itu ke Syam tuh 2 kali ya. Umur 12 tahun lawan Abu Talib berdagang, lawan umur 25 tahun lawan Maisarah membawa barang dagangan Hadijah 2 kali ya. Sisanya kada suah lagi belalah pengarangnya tuh berjalan. Jadi kada tahu nang di Dzulqarnain, kada tahu di Ashabul Kahfi. Ayo pang takuni nang 3 tah. Nabi Muhammad bisa kada tahu. Munya kada Tuhan beritahu. Jadi ujar Nabi Muhammad, irji'u, bulikan jabian. Sa'ukhbirukum gadan. Nah, itu kisahnya. Kaina aku berkisah, kaina aku menjawabkan isok. Aku mun kada Allah maha berakan Jibril berkisah, ulun kada tahu. Nya Jibril turun dia hari-hari. Pinta. Nabi Muhammad tak tinggal insya Allah. Walam yakul insya Allah aja. Nabi Muhammad kada mengata insya Allah. Nah itu aja. Sekalinya dijagai isok. Datang orang isok. Kada kau menjawab Nabi. Mengapa gerang? Ampun maaf ya Nabi, aku ada kau menjawab. Jibril ada turun. Jurang kabila kaina ieu behaber. Jibril ada turun. Ulun kada tahu mau ada Jibril ada turun. Sekalinya dihadangi Nabi di dalam kitab tafsir itu jar lebih daripada 10 hari hanya Jibril turun. Ada riwayat 12 hari, satu riwayat 15 hari, satu riwayat 40 hari hanya turun. Yang penting di atas 10. Jadi langkar juga anu tarikh itu di atas 10 aja. Di atas 10 itu ada berdusta sih Dan. Karena 3 riwayat. 12, 15, 40 hari hanya turun Jibril. Aipian Nabi Muhammad tuh pian apa? Kaimungan deh orang betakon tuh karena orang macam Islam. Pinta. Jadi ujar Siti Khadijah ini orang berucap nih sumbang. Ujar orang berucap lawan orang-orang sampai ke telinga Nabi Muhammad. Nah pegeran wadda'a Muhammadun, meninggalkan oleh Muhammad rabbuhu waqalahu, meninggalkan kada mahirani dinta oleh akan Muhammad oleh Tuhannya Muhammad dinta. Sampai ke telinga Nabi berkisah Nabi ke Khadijah. Nah Khadijah nih Masya Allah juga bisa banget memberi motivasi laki dorongan tuh bisa. Apa ujar Siti Khadijah? Wahai kekasihku Muhammad, la'alla rabbuka qalaka. Tuhan tuh kada mau meninggalkan pian, kada mau. Tuhan tuh sayang lawan pian. Ada tuh Tuhan tuh jadi kada menurunkan Jibril. Sekalinya imbah itu kada lawas turun Jibril. Ia nang mengisahkan surah Ashabul Kahfi dan menurunkan wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka, tidaklah meninggalkan akan engkau oleh Tuhan engkau, wa ma qala, dan kada mahirani ikang. Artinya Tuhan tuh sayang lawan pian Nabi Muhammad teh. Nah dinta. Mengapa pian Jibril kada turun? Anu pian tertinggal insyaallah. Nah jadi oleh karena itu ini pelajaran pertama Tuhan iradat kala Tuhan berkehendak kala. Jadi munya kita menggawi apa aja nang akan datang buatiin insyaallah. Nah ulun pasan pulang subuh kita Kamis belajar nih. Insya Allah itu jangan dimain-mainkan. Insya Allah itu kalimat tahqiq. Kalimat tahqiq itu sama ini. Kita punya macangan kada tulak saruan. Bepadah aja, jangan berbuat. Kita ini terkadang insya Allah hai jar. Tuh kita buat hai. Anu jar malam ini saruan aja. Lah saruan malam ini jangan kada didatangi jar. Insya Allah hai. Tuh. Orang tuh munyanyat macangan dasar kada anu kayak ini buati insya Allah aja. Cuma beujur ayana ulunnya rencana musafir hari ini hendak berangkat ke anu dinta
Buat ya insya Allah ada salah juga bang. Artinya cuma bepadah. Kita nih di kampung di masyarakat, nggih, bukan di kampung di kota gini sama aja juga. Munya kita tuh nah bepada insya Allah kayaknya orang nang menyaro tuh kayak menyangka kadetulak. Cinta. Guru Anwar, keluarga juga ada orang. Malam nilah baca menakib, nggih menakib. Insya Allah cel. Jadi Jesiden jangan insya Allah aja dia. Jangan insya Allah. Padahal insya Allah itu kan bagus sudah. Rupanya Sidin sarik jangan insya Allah. Ikam pang nama membaca karena siapa lagi dihadang. Kan rupanya Sidin mendengar insya Allah tuh kurang sanang. Kita nih terkadang memang pang muntah buat insya Allah tuh ada tulak juga. Lalu timbul pahaman di masyarakat munya be insya Allah tuh ada turun. Minta ya jadi tadi insya Allah celah. Jangan insya Allah aja sih dan. Minta. Padahal insya Allah tuh bagus. Jangan kada berbuat insya Allah. Nah sebutin deh amalan sebenarnya. Jangan meninggal insya Allah. Nah apa insya Allah. Punya perlu sampai ke SMS HP itu insya Allah. Gitu tuh. Kayaknya anak buat insya Allah. Minta langkar banget berbuat insya Allah. Minta. Sebutin lagi amalan. Sebutin gitu. Amalan yang kedua, nggih, pian munya melihat sesuatu nang langkar, nang bagus, nang apa aja, buati masya Allah, la quwata illa billah. Masya Allah tuh sesuatu itu sudah kehendak Allah. Masya Allah. Pinta. Nang apa aja tak buati kita. Pinta. Masya Allah la quwata illa billah. Bahkan ulun lihat di dalam kitab man ra'a syai'an, siapa yang melihat sesuatu fa'ajabahu, lalu sesuatu itu mengagumkan kita, entah itu rupa kah bungas, suara kah bungas, ya kan? Faqala masya Allah la quwata illa billah lam tadurrahul ainu. Orang tuh kada mau kana ain mau. Ampun maaf, ada kakanakan pian rancak gering, kena gering, kena sihat gering panas pulang. Guru, apa anak ulun rancak gering? Pinta. Salah ngaran kah? Pinta. Jar guru kada salah ngaran ada. Ngaran anak kamu tuh bagus. Pinta. Kalau kok ikam rancak apa ngarannya upload apa di WA tuh update status gitu tak, update status. Jadi gambar anak digambar kena update di anu ke HP. Buati di bawahnya masya Allah la quwata illa billah. Inya punya mau tak tinggal masya Allah quwata illa billah. Kita khawatir kalau ku anak itu kena airnya ya nang gering tak itu gering tak itu nang kita khawatir. Nah jadi buati masya Allah apa lagi la quwata illa billah. Mengapa gerang? Insya Allah kada kana air. Ulun bisa bebacaan di Sudan tuh Sungai Danau. Lain Sudan yang luar negeri itu lain. Itu. Guru Anwar jadi benar tinggal di Singapura. Di samping siapa lain? Singapura tuh simpang 4 sekumpul. Singapura simpang 4 Martapura tuh Singapura maksudnya. Nah, jadi waktu ceramah di Sudan Sungai Danau, nggak tuh beilang ke rumah habaib di sana, rumah Sidin ganal, masya Allah, sekalinya di dinding rumah tuh bertulisan, masya Allah, la quwata illa billah, kaligrafinya tuh ganal. Jadi punya kita masuk ke rumah Sidin yang ganal gitu tuh, masya Allah, langsung ulun membaca, bacaannya ada, masya Allah, la quwata illa billah, minta. Itu tulisannya
Masya Allah la quwata illa billah. Oh bujur, berarti Habib ini alim. Mengapa jadi alim? Supaya rumah ganal ini jangan jadi fitnah, jangan kena ain, jangan kebakaran, jangan kemalingan. Jadi bagus banget tuh nang Masya Allah nang la quwata illa billah. Tak itihi ini pundukan nih nang dulu sepeda tinjak umpama terlihat di lorong, terlihat al ulalaka wasaniyah alaika. Pandangan pertama tuh rezeki kita, pandangan kedua itu dosa bagi kita. Ma itihi bebinian bunga bener, bunga sepang bener, hidung mancong mata galak, bibir tipis dagu belah dua, burit mengarangga, umpama mirip Juda Akbar. Ya Allah, anu jangan kada berucap nang terlihat tadi tuh Masya Allah la quwata illa billah. Pian mu nyata tinggal ulun takutan sebuting kalau kau karindangan. Buat Masya Allah cocoknya ada kalau tuh Masya Allah cantiknya tuh dasar ada kalau lagu Roma Irama kalau itu juga punya setiap sesuatu nang indah tuh dasar buati Masya Allah. Masya Allah tuh buati, Masya Allah tuh buati. Nah dinta supaya jangan kena ain, jangan kena ain, dinta jangan kena ain. Bahkan sebuting lagi ada di dalam kitab ulun terdapat man ra'a ahadan u'tiya khairan min ahlin aw malin faqala indahu Masya Allah wala quwata illa billah lam yara fihi makruhan. Itu tak cocok guru tuh melajari mun kita diisi anak. Nah kita timang-timang anak kita tuh. Nah ketika menimang anak tuh tiupakan kamu hanya Masya Allah la quwata illa billah. Tuhannya kada durhaka lawan kita. Pian punya menukar motor mobil amin. Anu dapat motor hanyar tuh Masya Allah la quwata illa billah. Insya Allah motor tuh kada merujuk orang dan kada menggipak orang dan kada dirujuk orang. Buat kita jadi punya ada motor tuh nah motor napa kata masuk motor truk menggipak orang tuh menukar motornya kada membuat Masya Allah orang buati Masya Allah la quwata illa billah. Cucuk pian lah ada kalau di belakang motor tuh betulisan nang Masya Allah tabarakallah tuh ada. Itu bukan kita di Indonesia aja, pian punya bisa umroh di tengah lorong tuh nah kita bisa melihat motor-motor Arab tuh betulisan Masya Allah tabarakallah atau Masya Allah la quwata illa billah. Karena punya membaca itu kita yang membaca pun insya Allah selamat di dalam perjalanan dan motor orang tuh kada terbalik. Jadi langkar banget betulisan nang Masya Allah nang tabarakallah atau Masya Allah la quwata illa billah. Ini amalan nang subuh ini nih kita memandir masalah iradat karena seberataan pasti kehendak Allah nang kana ain tuh kehendak Allah anak tuh durhaka kehendak Allah. Kita kadang menghendaki anak durhaka, kita kadang menghendaki motor kita membawa sial. Nah pageran setiap dapat nikmat kata Masya Allah la quwata illa billah. Mudahan rumah kita menguntungkan kita, mudahan kendaraan kita menguntungkan kita, dan mudahan anak kita jangan durhaka lawan kita. Bahkan pundukan munya kawin malam pertama bini itu ditiup Masya Allah la quwata illa billah. Tertawa binian ada betah lagi anu guru jar kami nang Tuhan ini kada suah lagi malam ini berarti tiupan kayak Nini mendengar jadi belakang sudah dinta Masya Allah la quwata illa. Nah tambahi lagi sebuting amalan bagus baca ya mutakabbir 10 kali. Ya mutakabbir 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 ya mutakabbir. Ya mutakabbir tuh wahai Allah yang bersifat sombong, yang lain kada patut sombong, termasuk laki, termasuk bini. Jadi kita berumah tangga kada mau pengalahian. Karena orang bakalah itu sombong, rasa bujur pendapat seorang bini nang salah.
Dintu jua bini saurang nang bujur, laki nang salah. Yang sombong tuh Allah aja sekong. Ya mutakabir ya mau. Nah dintu hanya baca masya Allah la quwata illa billah. Tiupakan di ubun-ubun bini. Guru kami bebinian boleh lah maniok boleh. Apabila laki guring. Oh, dinta. Sekalinya lah kita ilan. Apa ding? Kada bapak aika ajar. Mamalkan subuh Kamis jar. Nah, iya ta. Insyaallah bahasa sayangan kai. Ditu ta. Betasmiyah pulang biasa. Maigau je anak. Nah, ditu ta. Nah, kita lihat sambungannya. Firman Allah Ta'ala fa'alul lima yurid. Fa'alul lima yurid. Artinya Allah Ta'ala jua yang sangat berbuat dengan sesuatu yang dikehendakinya. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Kada kawa hidup nih kita nih kayaknya menjalani kehendak Tuhan. Sekalipun kita diisi kehendak, tetap kehendak kita dikehendaki Tuhan. Ibaratnya film tuh apa ngarannya tuh Tuhan tuh sutradara. Alur kisah kita nih apa ngarannya tuh? Skenario. Apa ngarannya apa? Skenario. Nah, skenario jar. Gitu tuh. Kita nih kita nih menjalani. Oleh karena itu hidup nih panggung sandiwara aja ya tetap bujur tak. Panggung sandiwara tuh bujur. Berarti punya hidup panggung sandiwara, berarti ada sutradaranya. Siapa sutradaranya? Allah. Kita nih pang jadi aktor. Aktornya nih kita. Ada penang perjalanan kita dari lahir sampai mati, itulah. Nah, apa tadi ngarannya tadi? Skenario-nya. Nah, itu teh. Hidup nih itu pang, hidup nih jalani aja. Hidup nih jalani aja. Nang apa kehendak Allah dinta. Cuma kita tetap memilih, kita tetap berusaha nang mana nang baik. Bujur ya kehendak Tuhan seberitaan. Jangan jadi jabariyah. Paham ya kalah? Dinta. Nya ada ayat syariat, nya ada ayat hakikat. Dengarakan ulun ayat syariat. Ayat syariat nggih paman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Ya Allah, siapa hendak inya beriman, silahkan beriman. Siapa hendak kafir, silahkan kafir. La ikraha fiddin. Tidak ada paksaan di dalam agama. Hidup ini pilihan. Pian hendak mengaji subuh nih, tulak mengaji, mun kada tasarah. Adakah yang memaksa pian? Dada. Oleh karena itu di dalam kitab Kifayatul Azkiya, ad-dunya darul ikhtiar. Dunia ini rumah pilihan. Bukan 5 tahun sekali aja bang memilih. Hari-hari kita memilih. Nafsu kah, akal kah? Panggilan Tuhan, panggilan syaitan kah? Sembiang subuh kah, malayur kah? Hidup nih ad-dunya darul ikhtiar. Paham? Jadi sama itu. Cuma ada pulang ayat hakikat. Ayat hakikat wa matasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah engkau berkehendak kecuali itu pasti kehendak Allah. Bebuihan muntung Nabi Muhammad paribahasa berapa buting mukjizat keluar tatap Abu Jahal. Kada beriman. Paham ya kalau bandirolan? Tatap Abu Jahal. Jadi sertuhan mahandaki kada beriman. Nah, di apa? Ada kawanya nya Tuhan sunyaan Tuhan. Jadi ada ayat-ayat hakikat, ada ayat syariat dinto. Jadi kita dituntut besyariat. Dituntut besyariat itu dituntut. Jangan jadi jabariyah, jangan juga jadi mu'tazilah. Kita nih ahli sunnah wal jamaah. Karena susu itu antara darah lawan tahi. Wadah tahi di dalam awak kita dah. Jadi al-laban baina parsi wadam ya. Itu tak. Kita ni ahli sunnah wal jamaah. Mu'tazilah ada, jabariyah ada.
Gitu. Jadi ahli sunnah. Jadi kita tetap aja bersyariat, jangan tinggal syariat, pilih yang baik. Tuhan sudah berhabar, nina lorong ke surga. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man, siapa orang, lelaki kah, bebini kah? A'ta itu di Fathul Jawad i'ta'ut ta'ah, memberikan taat kepada Allah. Wattaqa itu di Fathul Jawad ittaqaul maksiat, menjauhi maksiat. Jadi siapa taat lawan Allah, menjauhi maksiat, wasaddaqa bil husna, dan inya membenarkan dengan kalimat al husna, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berarti beriman. Jawabannya fasanuyassiruhu, kami mudahkan inya lil yusra, lorong surga. Berarti mafhum muhalafah wa amma man bakhila wastagna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Siapa bakhil, berarti orang kada ibadah itu orang pemalar. Pemalar lawan bibir kada bersalawat lawan Nabi Muhammad. Pemalar lawan bibir kada hakon membaca Al-Qur'an. Jadi orang kada taat itu orang pemalar. Jadi pemalar itu bukan duit aja, Bang. Kita nih kada sembahyang, kada puasa, kada hadir di majelis, orang tuh pemalar, bakhil. Bakhil lawan umur, bakhil lawan waktu, bakhil lawan awak. Orang awak nih bawa beribadah. Sedekahkan diri, bukan duit aja, Bang, bersedekah. Nah, dia kata, jahidu nabi amwalikum wa ampusikumnya, ada amwal, ada ampus. Jadi ampus tuh disedekahkan juga. Nah, jadi wa amman bakhila wastagna tuh artinya sombong. Bukti sombong apa? Wani menggawi maksiat tuh sombong ngarannya, menantang aku aja Tuhan. Wa kadzdzaba bil husna, mendustakan la ilaha illallah. Pasanu yassiruhu lil usra, kami mudahkan lorong ke neraka tuh kami mudahkan. Jadi hidup ini sudah dipadahkan, ini belok kanan, ini belok kiri, ini surga, ini neraka. Jadi ad-dunya darul ikhtiar, hidup ini memilih, hidup ini memilih. Memang sunyaan pilihan Tuhan. Inta. Jadi hidup kada mau kada bersyariat, hidup kada mau kada berhakikat. Inta sama ita. Mudah-mudahan keduanya jalan, amin. Sambungannya, sepantasnya bagi mu'min mu'takid sabar atas bala musibah. Nah, ini pang hidup nih. Dan syukur atas nikmat dan rahmah. Hidup nih kayak orang musafir. Lihat orang musafir. Kada kita musafir kada selamanya lurus. Pasti terdapat paliukan. Tahu paliukan? Tikungan. Tahu tikungan? Iya, paliukan. Kaliukan jar orang apa tuh pelampaian situ ada kampung Kaliukan. Kampungnya beliuk-liuk. Jadi paliukan nah, tikungan nah. Hidup ini kada salawasan lurus, ada terdapat tikungan. Hidup ini kada salawasan turun nyaman lah. Hidup ini pasti terdapat dakian. Kada gegampangan mendaki, apalagi paman bica. Nang naik orangnya lamak berdua. Teliur-liur paman itu naik. Kalau turun tahan kada betinjak-tinjak, mendusur inya. Cuma hidup ini kada salawasan mendusur. Cuma itulah hidup. Hidup ini kada salawasan tertawa. Hidup ini ada merasani menangis. Hidup ini kada salawasan kanyang, ada merasani lapar. Hidup ini kasalawasan sihat, pian merasani garing. Hidup ini kada salawasan pengantinan, ada terdapat kematian. Cuma inilah sunatullah. Inilah skenario-nya Allah. Inilah panggung sandiwara. Jadi adab kita Abdul Murid kan ngarannya. Lain Abdul Qadir semalam. Abdul Murid. Hamba orang nang Allah berkehendak. Abdun tuh kita, murid tuh Allah. Jadi punya Allah berkehendak kita dipeliokan. Nah, apa adab kita? Sabar. Munya kita lurus, syukur. Kan itu tuh.
Hidup ini kada selawasan siang, kita terdapat malam. Itu sunatullah itu tuh. Jadi sabar syukur sabar syukur. Itu pang hidup kita tuh. Mudahan kita ditolongi, amin ya Allah. Gitu. Lawan satu mata juga maarit di dunia nih. Kada lawas kada. Pinta. Jadi sabar tuh di dunia aja, di akhirat kada lagi sabar. Ranai dicatuk malaikat. Jadi dia malaikat kenapa nih? Tuh kawan koryak. Aku sabar ya. Tetap ada berpahala. Apa koryakan? Ya Manan, ya Hanan, ya Manan, ya jadi Tuhan malaikat anu angkat tuh bang tuh apa tuh nak koryak mengiyawa aku tuh apa diangkat ya Tuhan apa gerang ngiyaw aku ya Allah benar ya Allah anu siksa pian ajab pian benar ya Allah ngin tuh warai ya Tuhan leh malaikat bulikakan mano bekuryak itu bulikakan jadi jernang orang di dalam neraka ta ya Allah pian bulikakan ka pulang ke neraka ya Tuhan apa gerang ulun ngira kami diangkat nih ke surga kami menyangka itu aja Tuhan malaikat masukkan ke surga sangkal baik cuma pian jangan mengharap nih 1000 saikung cuma kisah bab husnuzan lawan Tuhan ya kisah husnuzan lawan Tuhan itu tuh ya Hanan ya Manan. Jadi oleh karena itu di dunia nih penglangker ya Hanan ya Manan ya Qadimal Ihsan. Jangan menghadang di neraka jangan. Gitu. Jadi mudahan dosa kita diampuni Allah, amin. Karena banyak dan jahat datang daripada kehendak Allah. Seperti inilah i'tikad ahli sunnah wal jamaah. Kul katakan wahai Muhammad, kulun min indillah, baik dan jahat datang dari Allah. Insya Allah mudah sabar syukur tuh sana. Keterangan dalil, jikalau Allah berkehendak maka ia, jikalau Allah tiada berkehendak maka ia terpaksa itu tuh mukroh ngarannya terpaksa gitu tuh terpaksa. Jalan tikus sudah jalan tikus tetap suntik orang di jalan tikus tuh jaga orang. Jadi kada kawa kita jadi kita nih hamba kita nih mukrah jadi mukrah tuh kada ada hukum. Kalau lemah berarti ia tiada kudrat. Kalau tiada kudrat maka alam ini tiada. Ternyata alam ini ada, maka nyatalah Allah berkehendak. Nah gitu bujur teh gitu. Orang tuh pian biar kudrat punya orang kulir maulah jadi orang tuh bisa maulah wadai cel ulahkan wadai cel pian bisa kalau maulah wadai bisa ulahkan cel kulir ke sini maulah ada wadai biar kudrat. Nah berarti menunjukkan kudrat iradat inilah adanya alam. Ulun lihat di dalam kitab tauhid alam langit bumi nih lawan makhluk di bumi nih kecungkungan nih ada 4 sifat yang maulahkan ada disebut namanya usuli wujudil alam, asal adanya alam. 1 hayat, 2 kudrat, 3 iradat, 4 ilmu. Munya Tuhan mati kada langit bumi Tuhannya kada atau Tuhannya kada alim. Munya kada alim di mah anak maulah wadai orangnya kada alim anu caranya kada bisa. Yang kemudian pulang kudrat biar alim cuma orangnya lamah gering stroke kaulah bagagawi ada kawa atau orangnya kada stroke sehat cuma kulir. Nah berarti 4 sifat inilah yang maulahkan langit bumi ini jadi ada. Itu di dalam kitab tauhid disebut namanya usulu wujudil alami, asal adanya langit bumi arbaatun, ada 4 sifat, hayatun wa qudratun wa iradatun wa ilmun. Mudahan paham insyaallah. Hikayat kisah pada suatu hari mubahasah itu debat antara Abul Hasan Al Ash'ari, alifnya labihan kurungi Al Ash'ari nya Ash'ari itu nisbah kepada Datuk Sidin
Siapa Datuk Sidin? Datuk Sidin Abu Musa al-Asy'ari. Asy'ari itu satu kabilah di Yaman, orang Yaman, kabilah Arab di Yaman ada namanya Asy'ari. Jadi Abu Musa al-Asy'ari itu sahabat Nabi, masuk Islam. Cuma Sidin itu asalnya Yaman. Nah, sama itu. Nah, cucunya, buyutnya ada ngarannya Abul Hasan. Ya, nang kita nih itikat ahli sunnah wal jamaah nih, ini nih. Kita ahli sunnah wal jamaah nang sifat 20. Sifat 20 ini ya Abul Hasan al-Asy'ari. Abu Hasan al-Asy'ari, Sidin datang membawa 5 tambah 7 berapa? 12. 5 salabiyah, kidam baka mukhalafah qiyamul wahdaniyat. Itu sifat salabiyah 5. Kemudian ditambah 7 sifat ma'ani, qudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam. Berarti 7 tambah 5 12. Siapa nang asasakan maulah kawaid? Abul Hasan al-Asy'ari. Abul Hasan al-Asy'ari. Datang tadudi siapa namanya? Abul Mansur al-Maturidi, Maturidiyah. Abul Mansur al-Maturidi ini imam kita ahli sunnah juga. Sidin menambahi satu sifat, namanya sifat nafsiyah, wujud. Berarti 12 tambah 1 13. Nah, 13 sudah. Datang pulang Imam Sanusi. Imam Sanusi, tauhid Sanusiyah aja. Sanusi itu habaib syarif, cucunya Nabi Muhammad, buyutnya Nabi Muhammad. Jadi Imam Sanusi itu membawa pulang menambahi 7 sifat maknawiyah. Kaunuhu kadiran muridan aliman hayyan samian basiran mutakliman. Berarti 13 tambah 7. Nah, jurang sifat 20 ini. Kan sudah paham lah pian asal usul sifat 20. Jadi asal usul sifat 20 3 imam. 1 Abul Hasan al-Asy'ari membawa 12 sifat. Datang Abul Mansur al-Maturidi menambahi 1 sifat menjadi 13 sifat. Datang Imam Sanusi tambah 7 menjadi 20 sifat. Berarti sifat 20 adalah tauhid Sanusiyah. Mudahan paham. Dengan gurunya Sidin debat lawan guru. Bahkan di kitab itu ulun lihat bukan guru lagi, abah tiri Sidin. Siapa ngarannya? Abu Ali al-Jubba'i. Itu bukan nun, hamzah. Al-Jubba'i. Yang mana bu pulpen non tuh hamzah tuh. Siapa guru Abu Ali al-Jubba'i itu? Mu'tazilah, Syekhul Mu'tazilah. Jadi Abul Hasan al-Asy'ari kada sependapat Sidin keluar dari Mu'tazilah, karena Mu'tazilah itu melincing dari Ahlus Sunnah gitu. Yang mengiktikadkan Allah wajib memperbuat salah dan islah pada hamba. Berkata Abul Hasan al-Asy'ari, apa pendapat engkau terhadap 3 bersaudara? Ada 3 bersanak. Panuhannya tuh apa ngarannya bahasa kita? Nah, panuhannya tuh apa? Sulung. Sulung tuh luang di tanah. Sulung lah panuhannya. Kalau pembahabisan tuh apa? Bungsu, usuk, bungsu. Kalau panangah, angah. Ada lagi sebutin orang kampung, gulu tuh juga gulu tuh ading kakak anu 4 beda sanak ya lah, ada di Kiau. Panuhannya tuh apa tadi? Julak ya julak adingnya julak gulu, adingnya gulu angah, pahabisan usuk. Itulah bahasa Banjar. Munya kada paham cari kamusnya kena. Nah, sama itu. Bertiga beda sanak aja, kada 4 kada. Jadi gulu ada. Bertiga beda sanak.
Yang satu mati waktu tuha. Mudahan kita mati bahuban, amin. Mudahan kita mati tuha, amin. Mudahan kita mati menemui buyut, amin. Ada cucu buyut pintar buyut kita, amin insyaallah. Ada waktu mati tuha seikong dan mati di dalam taat. Nah, mudahan kita sama ini, amin. Seikong dulu dasanak panuhanya mati tuha dan ketika taat ibadah gitu. Yang kedua mati waktu tuha. Rupanya angah ini mati tuha juga, tetapi di dalam maksiat. Nah, ada kawain lah beda sana kada sama kalir. Madaha langsung sama, halo sama. Abah mama sama. Tahu kalau di halo. Halo tuh halo langsung. Langsung tuh yang orang bahari maulah gelapong dibuat beres. Nah, tetumbuknya tuh ngarannya halo. Adapun yang beluang tuh namanya lasong. Nah, berarti bebinian seperti lasong. Jangan dicari wajah sabahnya. Punya beluang di tengah doang. Nah, lalakian tuh kayak halo nang panjang. Ya paham aja lah. Halo. Jadi punya ada orang beti teleponan lawan pian lah. Orang beti teleponan lawan pian kada bebuat assalamualaikum. Halo. Sahuti langsung. Sama itu. Ini ilmu subuh ini. Jadi punya orang betakon, nah pajar langsung tuh disenaknya halo. Orang assalamualaikum, jangan halo. Kita ini budaya barat masuk ke timur. Kita ini orang timur, Asia ini timur. Kita bukan orang barat. Ini setiap sesuatu yang datang dari barat pasti merusak. Angin tuh datang di barat, tuh tercabut rumah orang. Munya angin datang di timur baik, di kitab tuh angin soba adanya. Lain angin dubur. Angin dubur tuh datang di barat. Gitu. Dubur tuh burit guru, ya ai juga. Berarti munya datang di burit tuh barat tak? Gitu tak. Bukahan orang udah betahai kan. Nah, gitu budayanya lah. Nah, agamanya lah. Akhlak karakternya kamunya mau datang di barat. Orang bahuma tuh nah tikus tuh munya mau datang di barat tarik ke timur sama laman habis dimakannya tuh tikus bala aja orang bahari munya nang saikit ya itu merasa nih lampar aja deh makan gitu, jadi munya datang di barat tuh kada bagus. Nah gitu tuh lah kada kawa aja tadi lah beda sana kada sama yang Allah saikong maksiat saikong apa beribadat. Mudahan kita serumah tanggaan beribadat. Amin ya Allah. Kita kada hendak nang tak kurung-kurung ada penyembahyang. Gitu. Pian rajin beribadah anak ada penyembahyang kada langkar. Gitu. Berdoa cangkal-cangkal lawan Tuhan. Di majelisnya nah. Ya Allah, punya perlu bawa botol aqua setiap kali pengajian minum makan ke anak. Napa anak nih ngalihnya disambat? Gitu. Dua sudah. Yang ketiga berarti busuk. Yang ketiga mati waktu kecil sebelum balik. Nah, ada berdosa yang ini nih menjawab Al-Jubai Abu Ali tadi. Yang pertama ke surga. Ini kan wajib islah kan orang taat. Yang kedua tadi nang angah maksiat tadi neraka. Yang ketiga surga juga. Nya kan mati kekanakan. Itu jawabannya. Kenapa pulang semuanya tak? Samalah derajat. Pertanyaan lah, samalah derajat yang pertama dengan yang ketiga di dalam surga. Yang masuk surga berapa teh? Berdua. Anu panuhanya lawan bungsu. Yang di tengah apa teh? Neraka. Jadi ujar Abul Hasan Al-Asy'ari, surganya samalah. Guru jawabnya tiada sama. Karena yang pertama beramal soleh, ya kan Tuhan. Yang ketiga tiada beramal, yang mati kekanakan.
maka derajat yang pertama lebih tinggi daripada yang ketiga. Berkata Abul Hasan, jikalau berkata yang kecil, yang bungsu berucap kepada Allah menurut i'tikad engkau, wahai Tuhanku adalah yang paling aslah, yang paling patut pada hak aku, engkau hidupkan aku balik dan beramal aku seperti saudaraku. Apa pian mati ulun lagi halus, ya kan? Gitu tak. Mati ulun tuha supaya ulun surga sama kakak. Behiri nih surga halus di akhirat. Gitu tak. Apa jawab Tuhan kepada itu anak? Jawabnya, maka mengata Allah, aku tahu bahwasanya engkau apabila sampai tuha engkau kaina maksiat dan kafir, maka yang aslah bagi kamu mati lagi kecil. Itu hikmahnya. Ada kalau kisah Nabi Haidir mencekik apa? Mencekik kekanakan karena tuhanya itu kena mengapirakan abah mama. Lalu dimatii lagi halus. Bertanya Abul Hasan Al-Asy'ari, jikalau orang yang kedua berkata, yang kedua ulang, yang mati tuha maksiat, wahai Allah, kenapa engkau hidupkan aku sampai aku tuha, beserta engkau tahu aku akan maksiat waktu tuha, di mana aslah engkau kepadaku? Aturannya ulun nih mati kakanakan juga kayak ading ulun kan hendak masuk neraka. Apa jawaban Tuhan kepadanya? Maka terdiamlah itu guru Mu'tazilah, itu nang Abul Ali Al-Jubai tadi, dan bingung Imam Al-Jubai. Maka berkata Imam Asy'ari, sekarang aku berlepas dari pakaianku Mu'tazilah. Berkata Al-Jubai, abah engkau gila. Dintu lagi orang kalah tuh, dintu abahmu gila. Padahal kalah pandir sudah. Nah, ya kah abah engkau gila, jawab Asy'ari kada, tetapi telah menunggangi himar tu keledai di atas penggulu engkau, keledai di atas gulu. Ini kinayah. Keledai itu binatang apa? Bodoh. Nya ada dua kinayah bodoh, satu bagar, yang kedua keledai. Bagar ente ya, ente bagar. Bagar tuh sapi lawan keledai. Jadi menyambut orang bungul tuh orang Arab, sapi nyawanya ya, keledai nyawa. Nah dinta artinya bungul wajah sabahnya. Kemudian sifat ilmu inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji. Mudahan dapat anak cucu nang saleh saleha. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan makhluk, jangan ada hutang lawan Allah. Amin ya Allah ya Rabbi bil Mustafa.